Angka ka sana itu, Kak, ada telepon. Baru loudspeaker ka sana. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam ya, Papa Yas. Pak Guru, ini uang kontrak yang kemarin saya mau transfer pa ti Mama ni Putri atau di rekening di Pak Guru? Oh, pa saya pe rekening lah. Eh, tidak. Pa aku pe rekening. Pa aku pe rekening no. Sapa pe uang itu? Eh, pa aku pe rekening dulu. Ini aku pe rekening ini, mo maso kamari ini, biar bo depe tampa basingga, ini aku pe rekening no, biar bo jadi kaya halte, mo tampa basingga uang, dari situ langsung mo turus pa kamu. Jangan beking kaya jalan tol no. Baru mo maso kamar so langsung tu Menteng Ama langsung turus pa kamu pe rekening. Minimal no, biar bo kase singga kamari sadiki pa aku pe rekening. Bukan di halte no, cuman mo singga sadiki baru langsung turus pa kamu. Pokoknya tidak ada alasan pa aku, pa langsung pa aku pe rekening. Papa Iyas. Pak Guru, jelas Pak Guru, pa sapa? Langsung pa ti Mama ni Putri, Papa Iyas, am, kayaknya itu uang langsung menuju ke jalan tol. So tidak perlu mo singga di halte.